Muliwai. Haʻaheo no ke wā. Papa o Lolena. ʻAina hau aku no a no a kana lau o Heneri ka ohe loli. Nui nā inoa Nui. o nā poʻe hou aku nei. Nui nā poʻe hou aʻe no me ko lākou poʻe i nalu i ka inoa. Kanake. Wale hou me ke kanake, wahi kaikamahine. So, ʻai pakiko aku nei wau ko kanake i ʻole pau. Maikaʻi nō wau. Pau ka haʻalele ʻoe? A, liʻiliʻi wale nō. ʻO Emma Keohokalole koʻu inoa. Aia au ma Kaneʻohe e noho nei. Ua noho au ma laila mai koʻu wā liʻiliʻi a hiki kēia manawa, kanaka, 88 makahiki. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. Aloha kākou, mahalo no ko ʻoukou nānā ʻana mai i kēia papahana ʻo ia hoʻi ʻo Mānaleo. ʻO wau ʻo Iokepa Badis. Ua noi ʻia wau e lilo i pani hakahaka no kēia. Um, ma mua ko kākou holomua, hiki nō ke wehe kēia papahana me ka pule. E Kupuna McGuire, hiki nō ke pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mālama, mahalo no kēia pō Mahalo i kou lawe ʻana iā mākou me ka maikaʻi i hiki i ke hiki ma ʻaneʻi. Mahalo no nā kino ola, and mahalo no nā mea a pau i hana ʻoe me mākou. ʻO ʻoe pū me nā ʻohana limahana ma ʻaneʻi o Mānaleo, and ʻo ʻoe pū me mākou ʻehā, hāʻawi mai i ka mea maikaʻi e hiki mākou e kūkākūkā no kēia pō. Mahalo iā ʻoe. Mahalo. ʻĀmene. ʻĀmene. No laila, ma kēia, mahalo, mahalo hou iā ʻoe. Um, e hoʻolauna paha kākou iā kākou iho, a e hoʻomaka ana wau me ʻoe kupuna, hiki nō ke hoʻolauna iā ʻoe iho ke ʻoluʻolu. ʻO Kupuna Makua, um, Kanoelani McGuire kaʻu inoa. ʻAe, aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Lolena. Aloha, ʻo wau ʻo Kellen. Uh, no laila, ʻoiai ua haʻalulu kākou a pau, a uh, ua, ʻo wau kekahi. Um, ʻo ke kumuhana nui o kēia, kēia pō, um, ka iʻa me ka poi. No laila, e hōʻoia ana kākou i ko ʻolua wā kamaliʻi a kūkākūkā ana a mākou pili ana kā ʻolua hana paha ma ka, um, ma ko ʻolua wā kamaliʻi. A ʻoiai pehea pili kai paha, hiki nō, pehea ana ke? A, hiki nō. No laila, e, e wehewehe mai kāu hana ma, ma kou wā kamaliʻi, he, um, nā mea, kekahi mea pili i kai paha. He manaʻo. ʻO ʻoe, kupuna, ʻo ʻoe. Ka lawaiʻa, ka heʻenalu, ke hala hoʻi. Ka pili ʻana i ka wā kamaliʻi. ʻAe. So, i koʻu wā kamaliʻi, hele mākou i kahakai, akā, i nā, ʻaʻole mākou lawaiʻa i kēlā manawa. Pā hiki ke aʻo aku i ka nānā ʻana i ko mākou mau mākua. Ko lākou hana, e nā mākou nā kamaliʻi, e nānā a hahai pehea a aʻo lākou iā mākou pehea ka lawaiʻa ʻana. A lawaiʻa mākoi, a mākaukau mākou hana kēlā. ʻAʻole ka hoʻolei, ʻaʻole. ʻAʻole mākou aʻo ʻia ka hoʻolei. ʻO wai ka, ʻo wai ke kanaka um lawaiʻa ma kou ʻohana? Koʻu ʻohana a pau. Koʻu makuakāne, koʻu mau kekunāne. ʻO kou makuakāne, he aha kāna hana punahele ma kai? Hoʻolei ʻupena paha? Hoʻolei, hoʻolei ʻupena, hana ʻo ia kēlā mau mea a pau. Hoʻolei ʻupena, a pana iʻa. Pana iʻa? ʻAe. A me ka... He maoni nō ka pili ana kēlā. Kahele, e. Kiloi mākoi kēlā ʻano. He ana iʻa maʻamau i kēia. Wā kamaliʻi. ʻO nā iʻa maʻamau a lākou kiʻi ai ʻo ia nō i ka wā, he aha, ka wā e kau ai ka mahina, kau ai nā iʻa oh, like ʻole. Kēlā me kēia mahina ua ʻokoʻa, e? ʻOkoʻa. ʻAe. Maikaʻi kēlā. So, ke kau ka moi, ʻo ia ana ka iʻa o ka, o kēlā manawa. A inā kau ka ulua, ʻo ia ana ka iʻa o kēlā wā. So, aia ke Nānā kau no ka lākou ma ka ulua? mahina, ia? ʻO ia. ʻAe. Ka ʻano o ka mahina. Hoʻomanaʻo ʻoe, a A mahina hea ka ulua ulua? ma ka poʻe lawaiʻa? ʻAʻole. Lohe wale paha ʻaʻole maopopo inā kēlā, e? He aha aʻe? Pehea ʻoe, kupuna? Like pū. Like pū. Kuʻu pāpā hana ʻupena ʻo ia. Okay. Kui ʻo ia kona ʻupena. Hoʻolei, ʻupena kiloi, nā mea a pau hiki ʻo ia ke hana. And like pū ka mahina. ʻAe. Kau ka. Nānā lākou i ka mahina no ka mahiʻai ʻana, no ka lawaiʻa ʻana. ʻAe. Ka kanu ʻana nā mea kanu, ka mea ʻai ia. ʻAe. Oh, na wai kēlā mau ʻike kēia mau lā? Mālama paha lākou ma Niʻihau, ma Molokaʻi paha, kēlā ʻike? ʻAʻole paha, he hanauna hou ia. ʻO ia. Hanauna hou a ʻaʻole wau ʻike inā loaʻa nō kekahi mau poʻe like me koʻu mau makahiki, makahiki ma lalo, a hiki, maopopo iā lākou. No laila, ua, ua pono e aʻo ka, ka humuhumu i ka ʻupena paha. ʻAe. He, ua aʻo ʻoe ʻanakē? ʻAʻole wau aʻo, ʻo nānā wale. Pehea ʻoe kupuna? Nānā wale nō. Nānā wale. Pehea, ʻo wai nā poʻe, ʻo wai ka poʻe i lawaiʻa? ʻAʻole lākou haʻi mai, oh, pono ʻoe noho ma neʻi a nānā i ka hana, e, i nā hana. Na lākou nō hana, mākou nānā wale. Na, na ʻoe uh, nīele mau loa, oh, huhū lākou. No ke aha? Makemake ʻoe e ʻike. ʻAʻole lākou noʻonoʻo ka hoʻāʻo ʻana iā mākou a so ʻaʻole mākou i. He nui nā mea pono mākou nānā. A inā ʻaʻohe he mea makemake aʻo, a nāu nānā a nāu nō e nīele aku pehea, pehea ana e aʻo lākou iā ʻoe. Maikaʻi. Um, he hana punahele kāu ma kai paha? He ma kou wā Nā mea kamaliʻi? like ʻole. Ko mākou wā kamaliʻi, hana mākou nā mea like ʻole. No ka mea, ma laila, ʻaʻohe mea hana ai. Hele wale kahakai, hele wale mahiʻai, kēlā ʻano. Oh, okay. Ko mākou makua, a pono mākou hele me lākou mahiʻai. Oh, maikaʻi. Mahiʻai a lawaiʻa, nā mea like ʻole. ʻO ko lākou hana, ʻo ia ana ko mākou hana. Pehea? Aʻo aku ʻoe. Ke hele kou papa paha i ka lawe ʻana, ʻaʻole ʻoe hele pū? Lawaiʻa? E. ʻAʻole. ʻAʻole. ʻAʻole lākou lawe iā mākou. Pehea nā keiki kāne? A nā keiki kāne, ʻae. Oh, nā keiki kāne. ʻAe. Hele lākou a aʻo lākou. Oh. Mm. Kaʻu punahele, hele wau me ka kini, hele i ka pipipi, oh. me ka ʻopihi. Oh, okay. Me ka hauʻoe kēnā ʻano, kaʻu punahele hele wau kiʻi. Oh, maikaʻi. No laila, oh, makemake ʻoe e kuʻi ka ʻopihi paha. ʻAe. Ma Kupa paha. Ma hea ma Molokaʻi kēia? Ma Molokaʻi. A ʻai maka ʻoe i ka ʻopihi? ʻAe, ʻae. A he aha, he aha kāu hana me ka um, pipipi? Paila. Paila? Paila ʻia me kekahi mea? Me ka paʻakai and ʻōhiʻu me ka kui. Kēlā nō ma koʻu wā kamaliʻi. Yeah. Ia u kekahi mamakaha. O pehea ka um, kūpeʻe? Uh, ka kūpeʻe, hele ʻoe i ka kēnā nā pōʻeleʻele ia. ʻAe. Puka mai ka ka kūpeʻe. And pehea ua ʻano nui? A, nui. Oh, yeah. Nui. Pehea ʻono? ʻAe, ʻae. Pehea ka ʻono? Ua like me ka pipipi? ʻAʻole ʻokoʻa? ʻAe, like me ka a me ka pipipi. Oh. Paila ʻoe. Pehea, pehea ma Niʻihau ʻanakē? A like. Like. ʻAe. Ka wā kau ka kūpeʻe a hele ʻoe, kiʻi ma ka pō, ia. ʻAʻe lako i luna o ka pōhaku. Yeah. Mm. A he moʻolelo paha pili i kēia kūpeʻe paha? Maopopo iā ʻoe kekahi mea? ʻAʻole. Pehea ʻoe Kele? ʻAʻole maopopo iaʻu. Kūpeʻe ē. Kūpeʻe hoʻi. Pili i ke mele. ʻAʻole, ua manaʻo ua lohe wau kekahi mea ke ke hele ke hele ʻoe huli kēlā kūpeʻe pono e hele mālie paha a i ʻole E lohe ana. E lohe ana a hiki ke lohe. ʻAʻole paha kēlā ʻAʻole maopopo iaʻu. Kūpeʻe. Oh, he aha kēlā? Huikau wau. Kala mai. ʻAʻole. ʻAʻole maopopo iaʻu. A he aha hou aʻe kāu, kāu hana ma Molokaʻi? Uh, ma kai, ma kai paha. Yeah. Uh, kekahi manawa, Ua hana ʻo Papa kui ʻo ia kekahi ʻupena huki ia, mea liʻiliʻi, ʻaʻole lōʻihi loa. And lawa nō kuʻu māmā me iaʻu e huki. Hele māua i ka ahiahi, hele i lalo i ka kahakai and nānā and huki. Loaʻa ka meaʻai, hoʻi, hoʻomaʻemaʻe and A na wai hoʻomākaukau ka meaʻai ma ka hale, nā māmā paha? Kuʻu māmā me au. Oh, okay. Maikaʻi. Kōkua wau. Kōkua ʻoe iā ia me ka hoʻomākaukau. Pehea ka, pehea ke ʻano o ka hoʻomākaukau i ka meaʻai? ʻO ka, nā mea liʻiliʻi, ka iʻa liʻiliʻi, makemake wau i palai kēnā. Palai a papaʻa. Palai ʻano. Papaʻa? Yeah. ʻOno, ʻeā? ʻOno loa, hiki ʻoe ke nahu me ka iwi. Iwi, ʻeā. Oh, ʻae, ʻae. Hiki ke ʻai i nā mea a pau, ʻeā, kahi manawa. Oh. Kahi manawa lawe ʻoe ka iʻa i ka hana a palai ʻia ka iʻa ma ke kula. Kanaka, kanaka lawaiʻa ʻo ia. ʻAe. A, ʻono loa. Pehea ka lāwalu ʻana i ka iʻa? Yeah, um, kekahi, uh, yeah, hana ʻia lāwalu, ka mea nui ia. Ka ka hana me kēlā? Hana ʻo Māmā me ka lāʻī ia, ka moi paha, kekahi manawa ka ʻamaʻama. Hana lāwalu and. A pehea hoʻokomo kekahi mea, mau mea ʻē aʻe i loko o ka ʻōpū? Ka mea neki paha, ʻaʻole? Oh, ka pākaʻai, paʻakai wale nō. Yeah. ʻOno, ʻeā. Kēia manawa, hoʻokomo lākou ka ʻakakai pilau. Yeah, no ka ke. Yeah. Ma mua, paʻakai wale nō. Pehea, hoʻomanaʻo ʻolua, na wai aʻo iā ʻolua pehea e ʻauʻau ai? Yeah. Ko wā kamaliʻi, pehea e ʻauʻau? Hoʻoʻau kai ai. E. Nā poʻe ma mua ou. Nā, nā keiki, nā keiki ma mua ou. Lawe wale Lawe wale iā ʻoe. Hahai wale. Oh. Hahai wale mākou inā ʻaʻole ʻoe hiki ke ʻau, noho mālie ʻoe. Inā hiki ʻoe ke ʻau, a kōkua ana kekahi keiki ʻē aʻe, pehea ʻoe hoʻau ai i loko o ke kai. Yeah. Me ko mākou wā kamaliʻi, oh, makemake nui hele ma kahakai. Yeah. Hele wale ʻauʻau kai. ʻAʻole hana kekahi mea. ʻO wai, ʻo wai ka inoa o kēlā wahi? ʻO Lila Kalei. Ko mākou kahakai hele ma. ʻAnakē, pehea ka lole ʻau? Yeah. Ma mua, nui nā poʻe hele, ʻaʻohe lole. Yeah. Ahuwale nā mea a pau. ʻAʻole loaʻa ka mea hoʻohenehene, ʻaʻole loaʻa ka mea ʻimi hana iā ʻoe, ʻaʻohe loaʻa. Yeah. Hele wale, hele wale ka lole a hele aku i ʻauʻau, ʻaʻole pilikia. He au hou kēia, ʻeā. Yeah, ʻokoʻa kēia manawa. ʻOkoʻa, yeah. Ma mua, ʻaʻohe kamaliʻi, ʻaʻole ʻimi hana. Yeah. Hele wale ʻauʻau kai, wehe wale kou lole, ʻaʻole nānā ana lākou iā ʻoe. Wehe wale kou lole a komo aku ʻoe i loko o ke kai a ʻauʻau. Wahine me ka kāne, ʻaʻole. ʻAʻohe mea, yeah. ʻO pēlā pū ma kou wā kamaliʻi ma Molokaʻi ke. ʻO wau, ʻaʻole wau makemake kēnā hele wau me ka lole. ʻAʻole wau hele ahuwale. Maikaʻi. ʻAuʻau wale a he lole. Like nō me kekahi mau poʻe kanaka o kēlā wā, me ka poʻe oʻo, e. Hele lākou lawaiʻa, ʻaʻole hele me ka lole, ʻaʻole komo lole. Hoʻolei wale ka ʻupena ʻaʻohe lole. Hoihoi. A poʻe ʻimi hana. Yeah. Ka Hana hoʻohenehene paha e, ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano. Ka poʻe kamaliʻi liʻiliʻi. Yeah. Oh, shucks. Hoʻokomo ʻia ka pālule o kekahi tita paha, o kekahi palala paha. Mea lōʻihi, ʻaʻohe mea ma lalo. Mm. You know? Hele pāʻani, ʻaʻole hoʻohana ʻia. Maikaʻi kēlā. ʻAʻole hana ʻino. Ka lā, ʻaʻole hoʻā iā ʻoe. Ha? Ka lā. Mea ʻole, a ke mea anuanu ʻoe, hele kaʻauʻau a anuanu, ma hele ʻoe ma ke one, a ʻōlani i loko o ke one. ʻOpumihane kou kino. ʻOe, ʻano, ʻano, ʻano wela ʻea ke one, a? ʻAno wela. A pau, Aia ke akamai. E, wela ʻoe a hoʻi hou ma ke kai. Ka hana wale nō kēlā, i loko, i waho, i loko, i waho. Oh, hoihoi. Oh, no ka mea, ko lāua wā kamaliʻi, ʻaʻole loaʻa ka ʻaila pale lā e, e like me ka mea hoʻohana ʻia koe i kēia. Mea ʻaʻole loaʻa. Hele wale. Huh. Inā hana wau kēlā ʻauwe. ʻUlaʻula. ʻUlaʻula loa. Pa kēlā wā ʻokoʻa e, ka ʻanilā o kēlā wā ʻaʻole like me kēia wā. No ke aha? Kēia wā ua loli e. ʻO ia. ʻAe, ʻokoʻa ko kākou ʻanilā ʻaʻole maikaʻi loa. Yeah. Pehea ʻolua? Oh. Aia lāua i Keaʻau. ʻAʻole, komo wau, yeah. ʻAʻole lāua hele wale mai, ʻauʻau ma loli. Yeah, ma, ma koʻu hele ʻana i kai, komo wau ka lole. ʻO koʻu pilikia, piholo wale au. No laila, noho, noho wau ma ke one a nānā. ʻO wau kekahi, ʻaʻole wau ʻike ka ʻau ʻana me ka maikaʻi. ʻO ia. No laila ʻaʻole i aʻo ʻia ʻoe ma kou wā kamaliʻi. And uh, ʻaʻole. Akā, hiki nō iaʻu e lana. ʻO ia ka mea nui. ʻO ia ka mea nui. ʻAʻole piholo. ʻO ia ka mea nui. ʻAʻole lana wau. ʻAʻole piholo wau. Pono, pono e ʻaoʻao. Yeah, maikaʻi. Ma, ʻoiai ua, aia koʻu hale pili kai ma koʻu wā kamaliʻi. A ʻano, ma hope, ʻano hohono, hohonu ke kai. No laila, um, kiloi koʻu papa iaʻu. A pono e aʻo koke. A aia koʻu kaikuaʻana e mea ʻau ana me aʻu kekahi a nāna e huki iaʻu ma kekahi mea hoʻolana a hele a maʻa. A laila, a pēlā nō mākou paipai ai nā keiki ma koʻu ʻohana e e aʻo. A ʻaʻole nō maʻalahi ʻoiai ʻaʻole hiki ke ʻike ma lalo, a ke kū ʻoe ma luna, a ʻano uliuli, ʻeā? Ma lalo, ʻeā. ʻAe. Kuʻu keiki ʻehā, hiki lākou ke ʻau. Maikaʻi. Lākou nō. ʻAe. Hele kahakai a. Hoʻāʻo ʻeā. Hoʻāʻo, hoʻāʻo. Hoʻāʻo. ʻO wau hūpō. Hoʻāʻo lākou a ʻike nō. Yeah. Oh, kēia manawa loaʻa nā papa ʻeā no nā kamaliʻi hiki ke. Nā mea like ʻole, ʻeā. Kēia mua lā, ʻano hopohopo nui nā makua ʻeā, pili ana palekana o nā keiki. Kekahi manawa inā ʻaʻole hoʻouna ʻia keiki i kēlā ʻano papa, E ulu ana kēlā keiki, ʻaʻole hiki ke aʻo. ʻEā? ʻAe, pololei. Kekahi pilikia. Kēia mua lā, ʻaʻole hiki ke hele wale i kai a hoʻāʻo. Pono e aʻo ʻeā. Mm. He kōkua paha kēlā papa, ʻeā? He kōkua kēlā yeah. i nā keiki, ʻeā. I ka mea nā keiki hele wale me ka ʻike ʻole ʻoe, oh, hiki nō ke piholo ʻoe. Mm. Yeah. Inā akamai a maikaʻi. ʻO ka mea nui makaʻala mau i ke keiki. A ʻaʻole hiki ke mea hoʻokuʻu a. Yeah, inā hele kahakai, kahi manawa ʻaʻole hiki Nui nā mea pono. Aia nā nalu, aia nā mea like ʻole ke ʻimi hana iā ʻoe. ʻAe. No laila, um, oh, he aha, ua makaʻu paha ʻoe i kekahi mau mea ma kahakai? Maka, hele ka manō kokoke i ka mea? Ua ʻike mua ʻoe i ka manō paha? Yeah, ʻike nō. A ʻaʻole ʻoe makaʻu? ʻAʻole. Oh. Makaʻu wau. Lohe wale ka moʻolelo pā ʻaʻole mākou ʻike i ka manō ka hana ʻino, eh? Mm -hmm. Mm. Pehea ma Niʻihau, um, ma ko ʻoukou wahi i aʻo ai, aia ka ʻāpapa ma lalo a i ʻole ke one? ʻĀpapa. ʻĀpapa. ʻAe. Loaʻa ka wahi one, loaʻa ka wahi ʻae. Loaʻa ka wana. ʻAe, kēlā ʻano mau mea, ia, nui, ia. Paʻa iā mākou ma ka wahi ʻano hohonu, ia, ʻaʻole pā ka wāwae i lalo. Inā lele, kahe ʻia lele kawa, to hoʻohana mākou kēlā lele a aʻo iā ʻoe iho ka hau ʻana. Ea ma ko ʻoukou wā kamaliʻi, ua heʻe nalu paha kekahi o ʻoukou? ʻO ia nā, nā poʻe kāne. ʻO ia? ʻAe. E nā papa heʻe nalu maoli? Kala mai. ʻAe. Hana ʻia ma Maikaʻi ʻoe. A, nā papa heʻe nalu maoli. Ikaika. Kuaʻi ʻia ma Kauaʻi, e? E. ʻAe, ka wā i koʻu mau, a koʻu tūtū paha, ko lākou au, a ua hana, ʻaʻole mākou ʻike pehea lākou i hana i ko lākou papa, e? So ua loaʻa ka, kēlā hale, kēia hale me nā poʻe o kēlā wā, ka papa heʻe nalu me nā inoa. Ua hana ʻia ko mākou tūtū, ua hana ʻia kahi papa. Ko mākou ulu ʻana, ʻike mākou i ka papa koʻu tūtū, mālama ʻia, e. A ka, kapa ʻia kona kapa ka inoa ʻo Haʻaheo. Ia. ʻAe. E nā hana a lākou nā mele no nā papa heʻe nalu a pau. Ia. Kahi manawa ka makahiki, hana ʻia ka pāʻina no ka poʻe heʻe nalu. A pehea ma Molokaʻi? Heʻe nalu ʻoukou? Maikaʻi. Yeah. Uh, na ʻoe hele kekahi wahi like uh, Honomoni, um, Hoʻolehua, Moʻomomi, oh, nui ka kai, ka nalu ma laila. Heʻe nalu lākou i kēlā wā? ʻAʻole. Makemake nui wau huakaʻi i Molokaʻi. Heʻe nalu ma laila. Heʻe nalu lākou ma Manaʻe. Oh, ma kēlā ʻaoʻao. Manaʻe. ʻAe, uh, ka East Molokaʻi. ʻO ia ka wahi maikaʻi no ka heʻe nalu ʻana. And aia nā, um, aia nā loko iʻa ma kēlā ʻaoʻao kekahi? Ke hele. Hoʻomanaʻo ʻoe ko uh, mea kāua e hele ana i, i ʻAe, laila? a kākou i hele ai. Yeah, ua hele māua me kekahi um, ʻohana ʻē aʻe i Molokaʻi. Ua ʻike ʻia nā um, loko iʻa. Um, Oh, nui e, kēlā mau loko iʻa, ia. Yeah. Nui nā loko iʻa ma laila. E pehea mau no ka maikaʻi, kēlā mau loko iʻa? Ke mālama nei kekahi mau ʻohana, ia? Yeah. Ke ʻano o nā iʻa i loko. ʻAmaʻama. ʻAmaʻama. Me nā iʻa ʻē aʻe pū e, ʻōlelo lākou e, inā komo kēlā iʻa mai i loko, ʻaʻole hiki ke puka hou i waho e. ʻAi ka makahā. E, pani ʻia paʻa. Kekahi manawa, komo ka kaku. Oh, pono e kiʻi kēlā ʻeā. ʻImi hana nā kaku i nā iʻa liʻiliʻi. E hele mau ʻoukou i kou wā kamaliʻi? Ma koʻu wā liʻiliʻi, ia. E hiki paha ke kiʻi nā iʻa mai kēlā mau loko? Na, na, ʻae mai ka poʻe oh. no ka, kēnā loko. Hiki mākou, and hele mākou ʻeli i ka ʻōlepe. Oh, loaʻa ma laila? ʻAe. Kēia manawa ʻaʻole. Oh, ʻaʻohe ʻōlepe kēia manawa. ʻAʻole. Um, kēnā manawa i uh, hele mai kēnā um, nalu nui, ka tidal wave. Mm. Mm -hmm. Ua pau. Oh, ua pau. Oh, ʻali iho iho. Oh. Um, pehea, um, pehea ka uh, hele, hele paha, hele pinepine ʻoe kēlā um, awāwa Hālawa? ʻAe. Oh, ua nani a, nani a kēlā wahi. Nani loa ma mua, ma mua ka kēnā hōʻea ʻana kēnā nalu nui i ka i ka makahiki 46. He kēnā ʻauwai ma laila. Hele ʻoe i loko, nui ka kalo, loʻi kalo. A laila ua pau i ka nalu nui. Ua pau. And he kanaka hoʻāʻo e hana hou kēlā mau Hale iki, nui ka one. Oh, oh. Oh, hele pū kēlā kai me ka one i loko. Yeah, me ka one. Oh. Nui nā loʻi kalo, ʻaʻole maikaʻi, eh? Ua make. Oh. Pehea kēia manawa? Um. Loaʻa nō. Loaʻa ʻeā? Ma i uka paha. Liʻiliʻi loa, ʻaʻole nui. ʻAʻole like me ma mua. Yeah, ma mua hiki ma ka ka nā kanaka hana poi, hele i lalo i lalo leila kūʻai ka kalo hana poi i ke manawa. Oh. Pehea um, um, ka hihiwai? ʻO ʻai i ma Wailau, hele ʻoe ma hope o Molokai ka kena wahi o Wailau. Pono e kau ma ka moku ia? ʻAe. ʻAʻole wau i hele i lalo leila. ʻŌlelo ʻia ka mahina Iulai, ʻo ia ka mahina maikaʻi e hele. Hiki ʻoe ke hele, ua mālie. Mālie ka kai, a nui ka ʻopihi. ʻO ia. Oh, maikaʻi kēlā. Pehea ka mea ʻono iā ʻoe? Ka mea nunui me kēia a i ʻole ka mea Ka mea, nā mea a pau. Nā mea a pau. ʻAe. Ka mea nunui, ka ʻopihi, pono ʻoe ʻoki. Nui loa. Pulehu paha kēlā a i ʻole? Ha? Pulehu paha ka mea nunui? ʻAʻole. ʻAi maka wale nō. Ka hihiwai, ʻaʻole wau hoihoi i kēnā. ʻO ia. No ke aha? ʻAʻole wau maopopo. ʻAʻole wau ʻai. ʻAʻole wau i hoʻāʻo mua. Hoʻāʻo wau, ʻono. Pehea hoʻomākaukau ʻana, pono e paila. Paila ʻia. Yeah. Paila ʻia me ka koiū ʻaila paha. Yeah. Yeah, ʻono loa. Ke ke. A pehea um, ʻoukou ka poʻe Niʻihau, kapa kēlā mea hihiwai, kahi inoa. ʻAʻole loaʻa iā mākou. But ma Kauaʻi, cause kiʻi ʻoukou mai Kauaʻi, ʻeā? Haʻa. ʻAʻole kapa kēlā ka ʻAʻole V. loaʻa. E, ka ʻohana ma Kauaʻi, ʻae. Ma mākou, ʻaʻole. Ma mua o koʻu neʻe ʻana i Oʻahu, ʻaʻole wau lohe kēlā inoa hihiwai ma mua. Ma nā mele ʻo ia wale. But ma Kauaʻi, kapa kēlā mea V, ʻeā? E. And ʻo ia ka mea like. Yeah. Koʻu manaʻo. Ka hihiwai me kēlā. Me ka V. ʻO like nō ka inoa. Yeah. Hihiwai me ka V. Um, ma kēnā wahi o... A loaʻa kekahi mea ʻē aʻe ʻano like me ka pipipi, ʻeā? He aha kēlā, he V. Ka mea ʻē aʻe ʻano palalaha, e? Yeah. Aia i kai a i ʻole ma ka Hawaiʻi? Ma ka Hawaiʻi, yeah. Loaʻa kekahi mea alu iki nā e. ʻAʻole kēlā ka hihiwai. He V e hihiwai kēlā. Ka mea ʻano like me ka ʻopihi. ʻAno palalaha. E. He aha kēlā? Ka, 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 ka V, ka... Ka hihiwai, ʻeā? Ka V. Ka hea ʻia hihiwai kekahi. ʻO ia. Yeah. ʻO kēlā ka Ea, ke ulu a nui, ʻano Ma ʻokoʻa paha Moʻoʻula, pū. ka wailele o Moʻoʻula, loaʻa ka hihiwai ma laila, i lalo i Hālawa. Ka mea i uka loa. ʻAe. Oh, hoʻomanaʻo, ua ʻike, ua ʻike mākou kekahi mea, ʻeā, pili ka pōhaku kēlā manawa ʻAe, mākou hele i Hālawa. ʻAʻole wau i ʻike mua i kēlā. Um, Inā ʻike ʻoe ʻAno kēlā mea ma palalaha. luna o nā pōhaku, hoʻāʻo e hoʻopā ma lalo o ka pōhaku. Kahi manawa aia nā hihiwai ma lalo, ma lalo. ʻO ia. A pehea pono e kuʻi? ʻAʻole hiki ke wehe wale me ka lima. ʻO ia, ʻaʻole paʻakikī, ʻaʻole pili paʻa loa i ka pōhaku. Nā piʻi mai Ma ka muli paha kai. o ka limu. Piʻi ka ʻopihi me ka pipipi i ka piʻi mai ia. ʻO ia. ʻAe, ʻae. ʻAe. Nā moloʻo ka kai, hele, hele lākou i waho kekahi. Oh, hahai, hahai lākou i ke kai. No ka mea maloʻo ana e, ke piʻi aʻe i luna. Oh, maikaʻi. Pehea ka limu? Oh, mākou loaʻa limu. Ma Niʻihau. A he aha? Limu kohu. Limu kohu me ka limu. Lipoa. Lipoa me ka limu lipepeʻe. ʻO kekahi ʻano limu kēlā kēlā. Yeah. Wai hoʻoluhea kēlā? Ha? Ulu wale ma ka ʻapapa. ʻAno makuʻe, ʻeā? E, ʻano makuʻe. E. Koʻu, um. Pa limu kohu, ʻo ia ka mea nui ma Niʻihau. Koʻu punahele kēnā. ʻO ka limu kohu. Limu kohu, ka limu lipoa. ʻAe. Hui ʻoe, kēlā mau limu. Mm-hmm. And uh, ka līpepeʻe, uh, ka ʻopihi, ka limu o ka ʻopihi. ʻAe. Kolikoli ʻoe and then hui nā mea a pau. Oh, ʻono. ʻO ia. Saleta kēlā, ʻeā. ʻAʻole mākou i hoʻāʻo. Hoʻāʻo. Inā loaʻa. Ke manawa hou ʻaʻole loaʻa, yeah. Oh, oh. Ke kiʻi ʻia ka poʻe, kiʻi ʻia nā mea a pau, koe ka pōhaku. ʻAe, like pū me Molokai. Like pū me ka limu ʻeleʻele a ma mua loaʻa ka limu ʻeleʻele ma Molokai. Oh, hele ʻoe hiu, hele ʻoe huli me ka aniani. Oh, ʻaʻole like me ma mua. Kanaka, ke hele lākou kiʻi kēlā ʻano limu, ka, he kēlā? Ka, ka. Ka limu kohu. Yeah. Pono paha e ʻoki ia ma luna o nā Yeah, ʻaʻa. ʻaʻole maikaʻi. ʻAʻole maikaʻi inā huki wale ʻeā. E pau ana kēlā, you know. Yeah. Inā ʻoki ʻoe me kahi ʻūpā paha, e ulu hou ana kēlā. Like pū me ka limu ʻeleʻele, hele lākou me ka ʻūpā. ʻAʻole maikaʻi, make ka limu. ʻO ia. ʻO ia. He aha ka hana me kēlā? ʻAʻole, ʻōlelo ʻia, ʻaʻole maikaʻi ka ʻūpā. Oh. And kekahi poʻe, huki lākou, huki nā mea a pau, ka ʻaʻau, kekahi. Oh, hemo pū me ka mea e paʻa ala ka limu ma luna. Hoʻi lākou i lalo nei me ka one kekahi. ʻOe. A hana ʻino kēlā. ʻAe. Kēia manawa, ʻaʻole loaʻa. ʻAʻole nui ka loaʻa, ʻeā? A like me ma mua, ʻeā? Yeah. Ma mua, oh, loaʻa ʻono ka limu ʻeleʻele. ʻAi ʻoe ka limu me kekahi mea ʻē aʻe paha? ʻAe. Maikaʻi kēnā limu ʻeleʻele me ka pipi kū. ʻO ia. He aho aʻe. ʻAi limu me kēnā. Oh. Maikaʻi. Kekahi o nā kānaka ʻai ka, um, ka limu kohu me ka, uh, me ka pipi kū kekahi. Oh, oh, ʻae. Yeah? Yeah. A i ʻole me ka iʻa ua paʻa iā ʻoe, hana kupa ʻia, eh? Then hiki ke ʻai me kēlā. Oh, hoʻokomo ʻia ka limu ma ke kupa? Yeah, ma kēlā iʻa ʻoe e kuke ana me kēlā ka iʻa ua paʻa iā ʻoe, hoʻomaʻemaʻe ʻoe a koke aku, a komo me ka wai wale nō, eh? Hana me ka paʻakai a ʻai ʻia me kēlā. Me ka limu kohu, ʻono. Oh, maikaʻi. Um, pehea, pehea ka, um, he aha kekahi mea hoihoi, uh, ʻai ʻoe i ka wana? ʻAe. Uh, no ke kiʻi ʻana ka wana, uh, ulu ka wana mai? Ka wea, hana me ka ʻō, ka wea. ʻŌ, ʻō, ʻae, ʻae. Kiʻi ka wana. No ka mea, pia ka Pono hana kekahi uea, eh? Yeah. He aha? Like me ka, wea? Pono e pelu pai i mua ka, ka hao. Hiki ke wehe i ka mea, eh? I ka wana a ma ka paʻa ʻana o kekahi poʻe, hiki ke hopu i kēlā wana, pono e hoʻokau kēlā mea ma lalo, ʻea? Kēlā wahi kukū ma luna, o lalo, a pono e hoʻokau ma kō lima. ʻAʻole kukū ana kō lima. ʻAʻole wau i hoʻāʻo. Koe ka poʻe Niʻihau hana kēlā. Pehea ko hemo ʻana i nā, he kēlā nā kui? Ha? Ma mua ka ʻai ʻana. ʻAe, pono e wehe, ʻae. Pehea kou hana i kēlā? Kuʻu pāpā komo ʻo ia i loko ka ʻeke huluhulu. ʻUniʻuni ʻoe ma ka... Me ka lāʻau, ia? Yeah, ma ka ʻuniʻuni ma ka one and hemohemo mai ka kēnā mea kukū. Na ʻoe, na kū ʻia iā ʻoe, ka kēnā kū ʻia kō lima, ka lāʻau o kēnā kō mimi. Oh. Kō mimi ponoʻī. Oh. ʻAʻole ka mimi o haʻi. ʻAʻole, ʻaʻole. Hoʻokahi manawa, ua ʻike wau kuʻu pāpā hoʻi mai me kēnā ʻeke. No, pololei nō ʻoe. And, and ʻōlelo wau, he aha kēia? And hopu wau and oh, kēia mamo lima. Auē. Oh, uē wau. ʻŌlelo ʻo Māmā, hele ʻoe ma hope o ka pōhaku. ʻAʻole wau makemake. ʻEha nei. Hele ʻoe, o huki ʻia kuʻu pepeiao. Hele wau. Mimi, and ʻaʻole hiki iaʻu ke mimi. Ma, ma hope mai, paʻi ʻo ia i kuʻu kua. Hemo mai ka mimi. Pau. A ua mai Kēlā wale nō. ka ammonia i loko o kāu mimi. Oh, maikaʻi. No laila ua pau koke ka ʻeha. A maikaʻi. A pehea ma Niʻihau? No, like nō me ia. ʻAe. ʻŌlelo ʻia ʻoe mimi ma luna o kēlā. ʻAʻole hiki kekahi ʻē aʻe e mimi ma luna ou. ʻAʻole. ʻAʻole hiki. Nāu nō mimi nō. Oh, a like nō ia aku kou hoa ʻeā. Oh, wow, noho wale ana wau me ka ʻeha. Kēlā wā, e, kēia manawa. ʻAʻole, no ka mea, ʻeha loa. ʻAʻole maopopo i kekahi poʻe ʻokoʻa paha, e, ʻaʻole maopopo. A kekahi, a kēia manawa, ʻōlelo ʻia na ʻoe loaʻa ka vinika. E. Hiki ʻoe ke holoi me ka vinika. Ma ʻaʻole ʻoe hele i ka kahakai me ka ʻōmole, ʻōmole vinika. Oh, akā ma kēia mua aku inā hele wau, ʻo ia nō kekahi mea. ʻAʻole ka mimi. Ka wele, ʻaila pale lā, a me ka ʻōmole. Pehea inā aia ma ke kua ʻeā? Hiki ʻoe ke holo i lalo o ka kahakai holoi. Oh, ʻae. ʻOi aku ka maikaʻi i kou mimi. ʻOi aku ka maikaʻi. Hiki nō. E hoʻomake kēlā kui e, ma yeah. Ko... Mm, konikoni. Hele a palupalu ia ma muli o kēlā mimi. Oh. Yeah, and pau mm -hmm. nalowale. Yeah. Mm -hmm. Inā hoʻāʻo ʻoe e hemo, inā ʻaʻole ʻoe mimi a i ʻole hana ka vinegar. ʻAʻole hiki. E haki wale ana ka mea. Yeah. And wahi a ka lohe, inā ʻaʻole ʻoe hemo me ka maikaʻi, inā ʻaʻole ʻoe hoʻopau i kēlā, e ulu hou ana. Yeah. I loko nei ma lalo o ka ʻili. ʻAʻole. ʻAe. Kekahi wana hou aʻe. ʻAe. ʻOi, pololei ʻeā. E ulu ana ka mea inā ʻaʻole ʻoe. ʻO ia paha. E maopopo ai ka kaunoʻa, ka mea ma luna o ka ʻapapa e. Kēlā kaunoʻa kekahi mea hele wāwae ʻoe, kui ʻia kou wāwae ma lalo. ʻŌlelo ʻia, inā ʻike ʻoe kēlā, pono ʻoe kiʻi ka pōhaku poʻe ma luna e. Hili aku kēlā mea a make. Inā ʻaʻole make, ulu hou ana kēlā, ulu ana ka mea ma kou wāwae. Inā ʻaʻole wehe ʻia me ka maikaʻi mai loko mai o kou wāwae. Nui nā mea makaʻala ʻeā me ka wana. Me kou wā kamaliʻi, ʻaʻole ʻoe nānā, hele wale ma ka papa me ka wāwae. Yeah. ʻAʻohe kalipa ʻeā? ʻAʻohe kalipa i kēlā wā. Oh, he aha kāu, hoʻohana ʻoukou i kekahi mea no ka pale ʻana ka, ka wāwae? Hele mākou, hele wale. Hmm? Hele wale. Yeah. Hoi, hoi. Oh, ʻike koʻu mea, ʻo mākou komo kamaʻa nō. ʻO komo kamaʻa nō. Mm. Oh. A ʻaʻole like me ka wā ma mua loa hana ʻia nā mea me ka mm. kalipa me ka lāʻī. Ka lāʻī, palopalo a ka manawa ka kuku. Ah, ʻo ia. Mea ʻoi. Ua hoʻohana paha wau i kekahi mea ʻē aʻe, kekahi mea mānoanoa paha. ʻAʻole maopopo iaʻu kekahi mea. No laila, ma ka hoʻomākaukau ʻana no ka ʻai ʻana ka wana, he aha, he aha ka hana? Hiki ke wehewehe mai paha. Aia a hemo nā mea, nā kui paha, a he ʻano pōpō paha o kona kino. A laila, nahā ʻia. Nahā ʻia, and then ka kai, hana ʻoe i ka kai and ka ʻiʻo. Ua hoʻomaʻemaʻe ka mea i loko, Ka naʻau, ʻeā. I loko o ke kai a pau, then hana ka ʻiʻo wale nō. Aia ka He aha ʻiʻo ka ʻana hana i me loko. ka ʻiʻo? ʻO kēlā ka mea e ʻai? ʻAe. Pono wehe me ka lima, manamana lima. Iā mākou wehe ʻia me ka manamana lima, a i ʻole ke poʻe e wehe ʻia. Kēnā. Hemo wale. Yeah. A laila ʻai. Yeah. Pono paha ʻai koke. Pono ʻoe maʻa aia. Kekahi poʻe e a ka ʻōpū. Oh. Uh, kekahi poʻe hana ka iwi, hana ka kai, ia. Mm. Oh. And inu ka kai. Mm. Oh. Pehea kēlā? Hī ana ma hope. Na ʻoe puhiu, puhiu ʻoe. Ke ʻai nui ʻoe kēlā, ʻaʻole maikaʻi no ka ʻōpū. Kanikani ka ʻōpū. Akā ʻono. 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 Ka pilikia kēlā inā ʻaʻole ʻoe maʻa, Yeah. ʻeha ana ka ʻōpū. Um, Ka poʻe maʻa, a mea ʻole ia. Oh, ʻaʻole hoʻowali ʻia ka ʻiʻo o kēlā wana me kekahi iʻa ʻē aʻe paha. Yeah, Oh. Hoʻohui ʻia. Oh. Hoʻo, a kekahi poʻe me ka ʻenenue, Mm. hana Ke paʻa ka iʻa ʻenenue ka mea loaʻa. Loaʻa. Hana ʻia kēlā i loko. E ʻai. Pehea, iā ʻoe i hemo ai ka ʻiʻo mai ka wana, hiki, ʻaʻole hiki paha ke mālama, ʻeā? ʻAʻole. ʻAʻole. Mm. Pono e ʻai koke. ʻAe. Inā ʻaʻole ʻai koke, he aha, he aha ka hopena? Inā loaʻa ka pahuhau, hiki nō. Oh, hiki nō? Yeah. ʻAe. Oh. Hiki ke mālama ʻia ma ka pahuhau. Oh, maikaʻi. Inā ʻaʻole loaʻa o ʻaʻole hiki. Ke pau ka ʻai ʻana, pono nō ʻoe kiloi. Kiloi. A mea mālama, eh. Oh, nā melomelo mai, ʻauē. O ʻae. Oh, pehea ka um, hāʻukeuke? Me ka pū, me ka wana. Ka ʻina kekahi. ʻAe. Oh, ʻai ʻoe ka ʻina? ʻAi ʻia. Oh. Ka poʻe koa ma mua. ʻAʻole wau i hoʻāʻo, hoʻāʻo ʻoe. Kala mai. Ka ʻAi, hāʻukeuke. ʻai, ʻai ʻia nā mea a pau ma mua. Oh, pela pū me ka loli. A mea kiloi ia. ʻAʻole ke ʻai ʻoe ka loli. ʻAʻole. ʻAe wau maʻa. Mākou mani au ʻaʻole mākou poʻe ʻai loli. Nui ka loli ma laila, ʻaʻole mākou ʻai loli. Ua ʻike. ʻOe, ʻai loli ʻoe. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAʻole wau makemake. Hele wau hopu pāʻani me ka loli. ʻOe pāʻani me ka ʻUī ʻoe. Kiki, kuki, a kiki ka wai. Ka wai, me i loko ʻoe. ʻAʻole wau ʻai. Pa kekahi poʻe ʻai ʻia. ʻAe. Yeah, hoʻomaʻemaʻe ʻia a ʻai ʻia. ʻAʻole ka mea ʻeleʻele, ʻeā? Hemo, hemo ka Ka mea ʻeleʻele. Ma ka pōhaku. ʻO ia kaʻu lohe, ka mea ʻeleʻele, ʻo ia ka mea ʻai ʻia. O, ʻaʻole. Ka mea palaunu, ʻaʻole ia. ʻAʻole wau maopopo, but ʻaʻole wau ʻai. Yeah, ʻo wau kekahi. Akā, ʻo kēlā ka hana maʻamau no nā keiki paha. Uh, hopu ʻia ka loli a ʻuī. ʻUī ʻia, puka mai ka wai i waho. ʻO hiki ke ʻike like ka hana, ʻeā, o ko ʻoukou wā kamaliʻi me ko ma Ka ʻano ko māua wā kamaliʻi. Kiʻi wale hana kolohe. A laila hoʻihoʻi ʻia. A i ʻole Hoʻopio kiloi hou. wale ʻia. A i ʻole kiloi wale ʻia. Auē. Kiloi ʻia. Ha. Ka Mea, nui nā mea o kēlā wā ʻaʻole hana ʻino ʻia, ʻai ʻia. Maikaʻi. Yeah. ʻO ia ke ola o kēlā wā, a he mea kiloi. Pono ʻai a ʻai maikaʻi nā meaʻai. Kēia wā, hiki ʻoe ke kiloi. Nui ka meaʻai, kiloi wale ʻia. I kēlā wā, ʻaʻole hiki. ʻŌlelo ʻia nō ʻoe, mai hana ʻino ka meaʻai, ʻaʻole ka meaʻai ka mea uē ana iā ʻoe. ʻO ʻoe ka mea uē ana. Inā ʻaʻole loaʻa ka ʻai. Inā ʻaʻole loaʻa ka ʻai, ʻeā. Oh, ua make, pehea ka ʻoʻopu ma um, nā kahawai? Yeah, um, ka ʻoʻopu, lāwalu ʻia. Hoʻomaʻemaʻe ʻia and ke lāwalu. Pehea ka nui o ka ʻoʻopu? Ah, kēia. A laila. ʻAʻole ʻai, ʻai mua kēlā. Ma kaʻu, nānā i kēlā ʻano iʻa, no nō nā iʻa popoki. Koʻu pāpā, kāhea ʻo ia kēnā. ʻAi kēnā no ka popoki. Pa kekahi poʻe ʻono lākou ia. ʻOno lākou. Hana ʻo māmā, lāwalu ʻo ia. And uh, ʻai wau, liʻiliʻi. Kapi ʻia ka paʻakai a lāwalu ʻia a ʻai. ʻO ʻoe? Koʻu wā kamaliʻi, he ua nui ma Hanalei, hele pinepine mākou i laila. Nui, yeah. Ma mua, hiki ke, hiki ke um, hana me ka ʻupena, ʻeā? Mm. Kīkala ʻia, kēia mau lā ʻaʻole hiki. Kapu, yeah? E, ua kapu nō. A pehea ka nui? Nā mea like ʻole me kēia. Kēia, a kēlā wā, me ka hana ʻana koʻu pena, hiki paha ke kiʻi a nunui a kahi kanaka kūʻai aku paha kēlā ʻano. Nui nā kanaka hele hana kēlā. Poʻe Pilipino. Oh, yeah, ka poʻe Pilipino. ʻAi lākou nā mea. Kūʻai wale lākou i kēlā ʻano iʻa. Nā mea like ʻole. Mea like ʻole, yeah. Ka mea o ka, ka, ka iʻa like ʻole, nā mea lolona like ʻole. ʻAʻole wau. Koʻa ʻoe. Lawa ku la ku lohe ʻana. Yeah. Um, like pū me ka hele kūpāpā, hele kī kia, oh. kī kao, kī puʻa ʻāhiu. Loaʻa ka puʻa, a puʻa ʻāhiu ma... ʻOia wale nō ka mea ma laila. Oh, yeah. ʻAʻole nā, loaʻa ka pipi, loaʻa ka hipa, me ka puaʻa. ʻAʻole loaʻa nā holoholona ʻē aʻe ma laila. Oh. ʻAʻole mākou ʻai kao, ʻaʻole mākou ʻai kia. Mea like ʻole. ʻAʻole. Oh, ʻaʻole loaʻa ke kia ma, ma Niʻihau. ʻO ma Molokaʻi loaʻa ʻeā. Yeah. Ke kia ma. Nui ma Molokaʻi. Oh, kēia manawa kekahi. Yeah. Loaʻa. Okay. Mau nō e, kēia manawa ia. A pehea, ʻimi hana nā kia i nā mea, i nā mea kanu Hawaiʻi, i nā, ʻaʻole? ʻAʻole, ʻai lākou i loko o ka pā. Oh. Na ka poʻe me ka, ma mua loaʻa mākou ka ranch, Oh. mālama pipi. No, pehea nā kia? And ʻai ka kia i loko laila. Oh. Oh, ʻaʻole hoʻokuʻu ʻia ma ka ʻāina. ʻAʻole lākou hana ʻino ka pā me kēlā. Oh, maikaʻi. Maikaʻi ua mālama ʻia nā kia ma hoʻokahi wahi paha. Holo ka kia mai kekahi wahi i kekahi wahi aʻe. Yeah. Uh, no laila, ma, ma, inā ma kou wā kamaliʻi, hānai ʻoe i nā holoholona ma kou, ma ko ʻoukou wahi? ʻAʻole hānai ka kia. Oh, ʻaʻole pono e hānai? ʻAʻole. Oh, Ka ʻai lā, kia. ʻai lākou i ka mauʻu paha? Yeah. Oh, maikaʻi. Ka kia me ka kao, ʻaʻole hānai ʻia. Oh, maikaʻi. He aha kekahi hana nui ma kou wā kamaliʻi? Uh. Well, kekahi manawa, lawe, uh, hoʻi mai ʻo Pāpā kekahi kao liʻiliʻi a ka pēpē. Kekahi manawa ka hipa, ka pēpē. Naʻu e mālama. Oh. Oh, hele a nui. Kūʻai ʻo ia na ka poʻe ma Pilipino, kūʻai ka poʻe Pilipino. ʻEwalu kālā o ka Hoʻi mai wau ma ka kula. Ke kao. Ka kao me ka hipa. Hoʻi mai wau, ʻaʻohe kuʻu holoholona. Oh, e, ua kueo aku ʻia. Yeah, ua Nāʻale iā kueo ʻoe ke ʻia. kālā? Ha? Na wai kēlā kālā? Na, na, na Pāpā. Na Pāpā. A nāna i mālama. A, a naʻu i mālama. Oh, huhū wau, ʻaʻole wau mālama. A, oh, oh, hele a pili ʻoe paha i kēia pēpē. Yeah. Yeah. Cause, uh, ka poʻe Pilipino, makemake lākou ka kao, uh, uh, ka kao ʻeleʻele. ʻAe. ʻAʻole makemake ka, ka Nā mea mikikiko. keʻokeʻo, yeah. Oh, No ke aha? Um, Pehea kēlā waihoʻoluʻu? ʻoi, ʻoi aku ka maʻalahi i ka hoʻomaemae ʻana. ʻO ia. Oh. Yeah. ʻAʻole. ʻAi ʻoe kēlā? Um, liʻiliʻi loa, ʻaʻole wau makemake ka kao. ʻOkoʻa ka ʻona. ʻOko, yeah. Ka kia, ʻaʻole pilikia, ʻai wau ka kia. Hana pipi kaula, you know, kia kaula, o ka barbecue. Oh, yeah. ʻOno Kēlā ʻeā. ʻano. Ua ʻai ʻono. wau i kēlā Yeah. kekahi ma kēlā pāʻina. The kakao, uh. ʻOkoʻa. Yeah. ʻOkoʻa, ʻano hohono a ka ʻiʻo. Pehea, ma ko ʻolua wā kamaliʻi, hiki ke ʻai honu, ʻeā? ʻAʻole wau ʻai honu. ʻAi, oh, ʻaʻole wau ʻai honu. ʻAʻole? ʻAʻole. ʻAʻole ʻoukou kiʻi kēlā? Kiʻi ʻia no ka poʻe ʻai ana kēlā. Yeah. Oh. ʻAʻole nā poʻe i loko o ka ʻohana a pau ʻai. Oh. Yeah. Kuʻu pāpā ʻai ʻo ia kēnā. ʻO wau me kuʻu māmā ʻaʻole wau ʻai. ʻAʻole. Ua aʻo ʻoe. ʻAi ʻoe. ʻAʻole pilikia. ʻAʻole pilikia. ʻAʻole. ʻAʻole ʻoe ʻai honu. ʻAʻole. Mākou pū ʻaʻole ʻai. Noʻonoʻo kekahi ʻohana ʻai honu a ʻaʻole ʻaʻole nā poʻe a pau ʻai. Kuʻu pāpā, makemake ʻo ia ka honu. Pūlehu ʻia? ʻAʻole. Pehea? Palai. Oh, palai ʻia. Hana kū. ʻO ia ka mea hana ʻoe, hana ʻo ia, ʻai ʻo ia, kuke ʻo ia, ʻaʻole mākou, a kuʻu ʻo māmā me au, ʻaʻole mākou māua paʻa kēnā ʻiʻo. Oh. ʻOni you know ka ʻiʻo. ʻOni ka ʻOniʻoni ka ʻiʻo ma ke pākaukau paha. Oh, boy. Oh, ʻo ia, ke pepehi ʻia. Yeah. ʻAʻole make loa, you know. Oh. Like me ka poloka ʻeā ʻanake. Oh, e. Ka poloka? Yeah. ʻAe, inā palai ʻoe i ka poloka. Yeah. Lele wale ka mea. Na wāwae. Ha? ʻAi ʻoe ka poloka. Mākou ʻaʻole ʻai poloka. ʻAi liʻiliʻi mākou kēlā. Oh. ʻAi, ʻai ka ʻūhā wale nō. Na wāwae, ʻeā? Yeah, ʻaʻole ʻai ka, uh, ka kino. Kahi kanaka ʻai ke kino. Ha? Koʻu, koʻu pāpā. Hemo ʻo ia ke poʻo ʻo ia wale. ʻOi. A laila, palai. Lawe wale ka wāwae, ka mea hope. ʻAe. Akā, komo nei ʻoe i kēlā ma ka ʻaila, lele wale. Pono e poʻi. ʻOni, ʻoni ka, ka ʻiʻo. Yeah. Nā wāwae. Koʻu wā kamaliʻi hele mākou i Hanalei, ma ka loʻi, no kēlā poloka ma ka loʻi. Hele me nā, um, he aha kēlā? Ka makoi? Oh. E, ka makoi. Ka makoi no kēlā, uh, hoʻohana ka, ka pua hau paha, ka mea ʻulaʻula. ʻO ia? Oh. No ka, um, e ka maʻū. Hoʻokomo kēlā ma ka makau, a kiloi wale ma luna. Ka wai i loko nei ka loʻi. Kahi manawa lele aʻe ka poloka ʻai kēlā. ʻAi ka poloka ka pua? ʻAe. Oh. A pehea Pēlā hoʻōla? ʻoe e kiʻi ai i ka poloka me ka pua hau. Hoi, hoi, Makemake ko lākou Kauaʻi. nā mea ʻulaʻula. Hele wale koʻu pāpā me ka um, me ke ʻō. Mm. Hele, hele i ka pō paha ʻaʻole maopopo iaʻu. Mm. ʻŌ wale. Hoi, hoi, ʻeā. Nā ʻano hana like ʻole. ʻAno like me ka moa. Ka ʻai ʻana. Yeah, ʻōlelo ʻia. Yeah. Like pū me ka honu, ʻōlelo ʻia uh, kekahi uh, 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 ʻelua ʻano ʻiʻo a, like pū me ka moa, ka ʻeleʻele, uh, ka keokeo. And ʻōlelo ʻia, oh, kahu moa. Ka ʻai ʻana. Uh. A inā ʻaʻole ʻoe maʻa, ʻaʻole maʻa. Yeah, ʻaʻole hiki iaʻu ke, ʻaʻole hiki iaʻu ke paʻa. Paʻa i ke aha? Ka, ka, Poloka. Ka poloka. Ka poloka, ka honu kekahi. Oh, yeah. ʻAʻole wau i mea hoʻāʻo i ʻai ka, e ʻai ka um, poloka. Yeah, e aho paha ʻai ka moa. ʻAi ka moa maoli. Ua hoʻāʻo ʻoe a maikaʻi kēlā. ʻO ia ke kumu o kēia manawa na hele wau i loko o ka hale ʻaina and ka moa. Hemo ka ʻili ia, hemo ʻia ka ʻili o ka moa kēia manawa. Nānā wau, oh, kohu poloka. ʻAʻole ʻai. Oh. Yeah, ʻo ia ka ʻēheu ʻeā, kēlā ʻāpana o ka moa. Oh, makemake ʻoe ka ʻili, ka mea me ka ʻili. ʻAe, makemake wau ka mea me ka ʻili. Oh. ʻAʻole wau makemake ka ʻūhā, ka ʻūhā, hemo ʻia ka ʻili a, kohu poloka. Oh, no laila, ʻike ʻoe i kēlā a noʻonoʻo koke paha ʻoe he poloka kēlā a pau koke ka ʻono. Yeah. So, kūʻai wau ka. ka pekekeo. Makemake wau kēnā a me ka kēia wahi. Oh, maikaʻi. Ua ʻano nui nā ʻano mea like ʻole e walaʻau ai um, ʻoiai e kani ana ka hola ʻehiku a ʻewalu paha kala mai. Um, oh, maikaʻi. Yeah, ua leʻaleʻa. Mahalo no ko kākou kūkākūkā ʻana mai i kēia lā. Mahalo no ko ʻoukou nānā ʻana mai i kēia papahana. Um, mahalo nui i nā kanaka, nā limahana, nā kōkua a pēlā aku. Uh, hiki ke pani i kēia me ka pule, ʻanake? ʻAe, hiki nō. ʻAe, pule kākou. Pule kākou iā Hoʻonani ka Makua ma. Hoʻonani ka Makua E Keiki me ka ʻUhane nō Ke Akua mau hoʻomaikaʻi pū Ko kēia ao, ko kēia ao. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou. Hui hou. Mai paha. Pau. Ua hele me lākou haʻi iā kākou pau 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 pau. Aloha. Ani pe ahi ʻoukou. Aloha. Tūtū mama meaʻai naʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ʻai kūpaʻa, ʻo ka iʻa maloʻo, Tūtū aloha nui ē. Tūtū aloha nui ē. Tūtū lomilomi Hoʻonani iaʻu i kuʻu wā kamaliʻi ē. ʻO ka ihu ʻupepe o ke kino.